TV. Then you see me there, many jokes, comedy that will make your day. Please, before I start anything, I wan make, if you have smartphone, you do some shooting this small. Yeah. To high the morale. Yeah, because as una dey here, na una go high my morale. I no go lie. Pastor, good morning. E get one thing wey be say this church, e get one record wey be say this church break for my life. Yes. If today like this, if I call my mother, tell am say I from church around 6 o'clock last Sunday, she will be like, "Ah, is it not, ah, my own child from church, 6 o'clock PM, why?" Me that don even go to church, talk less of closing that time. But why? I say, that is life. Yeah, when I'm talking about my church, in a week, oh, I don't know of you. I don't know whether you talk about your church in any other place. When I'm talking about my church, inside a whole week, I talk about my church every day. People always say, "Ah, how can this guy be talking about church, talking about church? Rasta man that have to be talking about drinking, smoking, then talking about church." I tell them, "So you see nothing yet, though." Yes, you sit down there, you die there. On the last day, we shall know the true worshiper. You dey there. Yeah. I hate poverty. Poverty na the best disease. I hate poverty for my life. The best thing wey be say I say, this church break some record for my life. This morning I go shoot video for City Estate that way, come house. I no reach house sef before Slava come. I no prepare to come stand for here dey talk o. Slava call me o, say, "Hey, Fresh Plug, e don tey wey you give us some lamba." I say, "Oh, maybe next Sunday sha." He say, "No, no, no. Make I try do something for new work, newcomers wey dey come, new people wey dey come." Say, "Ah, then me, I no prepare for anything o." Okay now, as this chain still dey my neck, never give up. We go work am. No wahala, no wahala. Make we go. Now we come dey inside like this o. I wan like give am time small. Make plenty people come so that if I dey talk am, I go see some clap, I go see some phone, the camera. Angie na my best friend, but she never one day video me. Ask her, she never one day video me. Me, I dey eye you, you never one day video me. I dey notice. But no one, if I blow tomorrow, you go snap with me. Na the thing there be that. I hate poverty for my life. Poverty. I no know of you, pastor. I no know whether you hate am, but as for me there, I hate poverty. I hate poverty. Because you look now, see, poor men dey pack from house, rich people dem dey relocate. Brother, if you wan pack enter another person house, pray make you pack enter rich people house o. Because if you pack enter rich people house, dem fit leave plasma for you, dem fit leave cupboard for you, dem fit leave fridge, generators for you. But if you pack enter poor people house, wetin you go see na rat. Rat na you go see wey dey comot from under their bed, wey be say e don do do. For inside Lagos, wey be say I go pack, I pack from one house, enter one house, one poor people house o. Ah, I no stay for this house like 2 weeks, the person come with plier. Wetin you wan do with plier for my? Say forget one of him wire for ceiling, wan come take am. Ah, you forget one of your wire for ceiling, wan come take am. Wetin happen? Okay, go inside the ceiling, take the wire come outside. I think say na the plenty wire wey be say e go cost o. Okay, carry the wire come outside. E carry the wire come outside. This small wire, how much e go fit cost you? E say 150, something of 3 Ghana cedis o. Ee, 150, 150 naira, something of 3 Ghana cedis. You wan 2 week, you wan come carry am before you go. So your property left. Poverty no go be our portion in Jesus' name. Amen. Yes. Anything wey dey happen for this world, e dey inside Bible. Yes, book give information, but Bible give transformation. Pastor, let me check something. No be Bible I wan read o, but if you check am, e fit dey inside Bible, but I no go know the verse. If I finish, you go come meet pastor. Pastor go tell you. Because if you ask me for the verse, we die here today with that. Yes. Everything wey dey happen for this earth, the whole earth, e dey show for inside Bible. Yes, my first reading take like this. Make una no open una Bible, because if you open your Bible, I no go fit tell you the verse o. I no go fit tell you the verse. I no go fit tell you the verse. The bank wey we dey operate, I no know of Ghana Bank or Nigeria Bank wey we dey operate. Yes, some things be dey inside dey for there. Make una listen. First bank in the Bible is called Access Bank. Bible say through Jesus we get access to God. Second bank in the church is called GTB. Bible say if you trust God, your business will be guaranteed. The third bank in the Bible, clap, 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 clap. Clap, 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 clap. As you are clapping, the video, as you are clapping, the video. The third bank in the Bible is called the First Bank. Bible say in everything you are doing, put God first. The fourth bank in the Bible is called Unity Bank. Bible say, "How good and pleasant for the brethren to dwell in unity." Then, in another thing, even Davido gangan, car wey im buy for Chioma, car wey im buy for Chioma, the name for the car na Porsche. Even the name for the car dey inside Bible. Yes, the Bible say Solomon temple was surrounded with seven Porsche. Yes, G-Wagon, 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 wey you know G-Wagon still dey inside Bible. Yes, G-Wagon dey inside Bible. The Bible say Jacob saw the wagon when Joseph brought from Egypt, Israel was alive. Yes, the Bible reading stop there. I don't know if you can meet pastor for the verse. Then you will know. If not, there, ask for me there. I no get any verse for there. Yes, as the thing dey be, then we still dey push am. The joke, e dey go, e dey go, e dey go. Lava, thank you, thank you very, very. You dey come collect my wetin concern me, and you sit down. You dey come collect my how many minutes? Yeah? Your 2 minutes. If you give us 2 minutes for here, make we do 1 hour with that. So your 2 minutes never do now. Now. Yes, I go prepare for your work. See, this life, eh? If be this life wey be say, me, I no know of una, but as I come Ghana, I don experience some kind things. People wey dey this life, some people dey like something wey be say e dey carry them go back. They no like to dey move front. I dey tell you, na inside this Ghana wey be say I see person, e dey work for Accra, im salary na 800. If you talk of the transport, go and come, and the feeding, 1,000, how much e dey take for month? Nothing dey inside. And the work, you go dey shout today, ah, because of the work today. Oh, you say he's collecting like 3,000 Ghana cedis. Yes, I waka go Ashaiman, I dey go buy something. I see blind man dey sell eye drop. Why blind man for dey sell eye drop? Wetin happen? Ah, I say no, make I go meet this blind man. Make I go meet am. I come blind, I say, oh, blind, me say you wan buy eye drop. I say you dey even see me. Wetin I dey talk na you dey hear, you no dey see me. Whether I blind, I no blind na. I just wan ask am, why you dey sell eye drop? He say, my brother, if you wan buy eye drop, come buy. Me, if you no work for me, but if you work for you, because our destiny no different. Our destiny dey different, e no the same. I say, oh, then as for that one here, no problem o. Fine. In Lagos life, see, I no know of Ghana, but inside Lagos, wey be say, na inside Lagos you go see three-story building dey up, na church, the middle na school, the down na club. I dey tell you, things dey happen o, no be lie. I dey tell you, please, if you wan clap, clap, and if you no wan clap, then sit down. Because I don do wetin I wan do. Serious, I don do wetin I wan do. Because e no easy o. And for if to say easy, Mama Ezekiel, Mama for no dey pikin Ezekiel. I no go lie you. Because people run, men run men with race, but we run race with God. And when your race is with God, it turns to grace. So in that case, grace will overcome everything. In Jesus' name.